Topa hong phat ung, Topa hong phat ung, ka hihna bangbang uh hong sang in maw. Leivui pan nong lamto, ninphual pan nong dongto, tagah mun pan kumpi inn dongah nong kha. Lungdam ung, Topa lungdam ung, nong piak thuphate ko ading kicing hi. Tual niam pente nangawn hong phawkin thupha nong pia. Lungdam ung, nong hehpihna kicing hi. Na min hong phat ung, na min hong phat ung, min khempeuh sang min lian pen To Jesu. Sapna teng nong pia a, lungdei teng kicinna, vandaitui tawh nisim kote nong vak hi. Lungdam ung, Topa lungdam ung, nong piak thuphate ko ading kicing hi. Tual niam pente nangawn hong phawkin thupha nong pia. Lungdam ung, nong hehpihna Ina, a masa ina, damdam ina, hong gen ding in maw, a masa ina, mipi ding masa ding. Tak ciang ina, mipi ding khit tak ciang ina, music tawh Pasian a minthang ta hen ci ina, a sakna nei ding hang a. Tak ciang ina, inntekte, hih lai-ah, inn kiu pan ina, hong kalsuan suk ina, tak ciang innpi sung lut ding. Tua dan ina, hun zang to ding hi hang. Ina, hih lai-ah, inn suang lut lut lo le mu tawh. Ahih manin ah Pasian i zahtakna tawh mipi khempeuh i omna mun panin ah dingto khawm phot ni leh. Pu Son Khai le Pi Pau Cing suan le khak, tu le tate khempeuh Jesu Khazih hong gupkhiat lungdamna thupha, siampi thupha, kamsang thupha, mi siangtho thupha, cidamna thupha, pilna gui tung thupha, hauna gui tung thupha, van thupha, lei thupha, khangcing phungcing thupha, ki-it kilemna thupha tawh Pu Dong Sian Thang le Pi Dim Sial Cing kong biang bangkua ah nung lut nading un ah Topa Jesu Khazih min tawh muak ung ei. Khut beng ziahziah ni ei. Pu Son Khai le Pi Pau Cing suan le khak, tu le tate khempeuhte tungah Jesu Khazih hong gupkhiat lungdamna thupha, siampi thupha, kamsang thupha, mi siangtho thupha, cidamna thupha, pilna gui tung thupha, hauhna guitung thupha, van thupha, lei thupha, khangcing phungcing thuphate le ki-it kingaihna thupha namcin khempeuh Pu Dong Sian Thang le Pi Dim Sial Cing kong biang bangkua ah lunglut nading un ah tua thupha namcin khempeuh tawh Jesu Khazih min tawh hong muak ung ei. Khut beng ziahziah ni ei. Kha le Kaptel khua ah hih bang nasepna a om nai lo le a om pakpak lo Pu Son Khai le Pi Pau Cing suan le khak lungdam kohna pawi sungah hih bang hunphate i ngah theih manin i biak Pasian tung le i pi i pute tungah lungdamna i ko masa hi. Amaute bulphuh Lai Siangtho mun khat hong sim masa ning. En un, tate pen Topa tung pana letsong hi a, tapate pen ama hong piak thupha ahi hi. Late 127 tang 3na thubulphuh hi. Tua ahih manin ah tuni in ah lungdam kohna ahih mah bangin ah thu ngen khawmin i hun panto suak pah ning in, la tu kik loin ah 70na tua sa in i sak khit tak ciang lungdamna hun vai khempeuh apna ni in ah tutung inntekte in ah siate a sapte zong hong pai thei lo hun khat ahih manin siampi Levente i thupha piak cih a lunggulh mah bangin ah i hun apna Reverend Khup Suan Lian in ah hong neihsak dia, tua ciangin ah tu kik pan dih hiang. I la dih in ah 70na tua la sa in ah tuate i hunte apto khawm dih hi hang. Mawhna thuk ah tumsukin suahtakna ding gamla, na sungah na ding in tumcip ding ka hi ta. Ahi hangin Topa in ka kikona hong sa, tuni sungah nong dong to in tung ka suakta. Kei hong phong hi, kei hong phong hi, itna in na ci maw, kei hong phong hi, kei hong phong hi, kei hong phong hi, itna in na ci maw, kei hong phong hi. Amah bekin ka muang ta, amah bel tawntung hi. Amah kiangah ka tawng a, amah phat tawntung hi. Hih zahtak a hong itna, hih zahtak a hong itna, ka siam tawpin, ka siam tawpin phat hi. Amah i itna deihna, amah i itna deihna sem tawntung hi. lungsim aw, kei hong phawk hi, kei hong phawk hi, kei hong phawk hi. Itna, itna cimawh, kei hong phawk hi. Hong lam toto pa, hong phawk toto pa. Kei sangin hoih zaw mi tampi om e. Ka hauh man, ka hauh man nong tonpih lecin, kei sangin hau zaw mi tampi om e. Mite muhna ah zahtak cing lo, kei lel Topa nong zak. Ka lusa cau lil ka hai nong dim le sa. Nong hehpihna khut ui luang, a thum pengpeng tua khut ui, kei le ka innkuanpihte nong dahsak a. Na lamtote kuamah nengniam zo kei, a panpihte kuamah langpang zo lo, nong itna tate na maipha nong ngahsak. Nong hehpihna khut ui luang, nong hehpihna khut ui luang, a thum pengpeng tua khut ui, kei le ka innkuanpihte nong dahsak a. Nong hehpihna khut Nong hehpihna kum tui luang, a kum penpen tua hun tui, kei le ka innkuan mite nong luangsak a. Na lamtote kuamah nengniam zo kei, na panpihte kuamah langpang zo lo, nong itna tate na maipha nong ngahsak. Nong hehpihna kum tui luang, Pu Sun Khai le Topa, Pi Pau Cing suan le khak tu le tate tungah Topa nong luangsak a, tuni lungdam mahmahna le kipah mahmahna tawh nangmah kiang hong zuansak Pasian na tung lungdam thu kong pia. A nuam theithei zina tuna na na bawl un la. Tuni-in ah inntekte lunggulhna Lai Siangtho kammal i sim khin a, mun khat kong sim lai ding hi. Bang hang hiam cih leh vangliatna pen nisuahna lamah hi a, nitumna lamah ahi zong, gamlak pan ahi zongin ah hong pai lo hi. Mihing khat a sangsak, mihing khat a niamsak thukhenpa pen Pasian ahi hi. Mite a lamsak, a hangsak, a domto Pasian. David Topa na na phat hi. Tuni-in ah hih lai-ah Pu Sun Khai le Pi Pau Cing suan le khak lungdam kohna pawi cih a gen mah bangin ah, i pu i pate in ah sa a mat ciangin ah, ngal manin, sakhi man, saza manin, sa tuamtuam man uh a, sakhi man khempeuh kimualsuah loin, sahang humpi a kimat ciangin, khuamual ah mei kikhusakin hala kisa a, inn ah kitun ciangin, khitui naptui luangin ah, phawk zong tamin, ngaih zong tamin ah, kiko in ah, salu en in ah, u sung nau sung in ah, lasa in ah, ki-en in ah kimuak uh hi. Tu-in ah hih lai Bangkok kong biang sung panin ah, tuni-in ah, cikmah hun a a om pakpak lo, lamdang taktak mah in ah Topa hong piak thuphate tuni-in ah, sia piak ta in, huazang lak takte, a ute a zong simto ding tampi tak na om in ah, tuni-in ah hih lai-ah lungdam kohna pawipi sungah thupi ka sak mahmah in ah, tute tungah Topa in hong lapsangsak in ah, thupha ding tawh hong sim ding uh hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah hih lai-ah sisian dang peuhmah pen kigel vet lo in ah, ama va peuhmah le siapa hun tawp dong peuhmah hun kigel ahih manin ah, a dangte in thugen khuan ngah lo hi hang. Midang peuhmah thugen khuan ngah lo i hihna zong phawk kawm pah ni. Amau i sisian teng, amau i a vai teng bek mah kingai a kihi dia, a nong piak le a ne dih bek a kipai ahih manin ah, ruang peuhmah pen kuamah hong ding kei un cih zong hih lai pan ah a mengsa, kei thu hi lo in ah tungsiah pan a mengsa tawh hong pulak hi ngei. In ah, tua leh tun bang bai sung in ah, i salu, i kumpilu, i hamphatnate tu in ah minthang, sak pan khang pan, India pan, i zong Kawlgam pan in sung in ah, hihte i muakna in ah, Ni Niangte tung panin la, mizu tawh kidelhin, la tawh, hanla tawh kidel ahih mah bangin, lungdampihna la sipia sen sam pah nuam hang in ah, a Ni Niangte tung panin ah Topa pahtawina khat khut bengna tawh sam pah ning e. Bangmah lo panin kipankhia a cih Pasian in phatna hong nei ung ei. Leitung a zo Topa nei hi. Halleluiah. Topa in hong zawhpihpih manin tuni lungdam ko biakpiakna bawl thei ahih manin ah, ei Topa tung lungdam ko hang e. Tuni in ah, dena kong gen mah bangin ah inntekte i lunggulhna in khuasunga siampi teng zong sam ahih manin ah, tuni in ah innpi KBC pana zong a saphina hong thei lo in ah, KZ panin ah Reverend Cin Nem zong a saphina hi thei lo ahih manin tuni in ah hih lai-ah teng om thei in ah, tuni a, hih ka hun phate sungah pulak noptu le tate pan ahi zongin, inntek pan ahi zongin, a banban amau i kiginna le amau i hong tau hong tuam sapsap nawn kei ning in, no i sisian teng a tawp dongin ah note hong gen dih uh cin ah. Tua khit tak ciangin ah tuni a deihna mah bangin ah siapa in hun hong la to in ah, a tawpna amah ankuang thupha piakna tawh hong khop dih hi. Tuni pen Reverend a kici limlim teng i hun zat dih a deih uh ahih manin, tua pen amau deihna bangin a pai dih hi hang cih tua teng hong pulak khol ning ei. Thu mah kigen khol leng zong zak nopin, tawpna dih zong kigen khol leng nuam ahih manin ah ci-in ah, ken tua teng hong gen khol hi ing ei le. Tun a banban in ah inntek panin ah khutbetna tawh a banban a sang to pah ning ei le. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Koi guai. Amen i piak dan pen thukim sam na pengin a hiangin ah khatvei, khatvei ken ah hallelujah sagih vei ci khawm din khut lam dih ni. Praise the Lord. Jesu Khazih min tawh. Hallelujah. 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 Khut beng siasia le guai. Cikmah hun in ah i sun mang, i zan mang in ah i gel ngam loh Topa hehpihna kicing lua mahmah ahih manin ah, tuni bang hun pha hong ngahsak a, hih ni pen Topa hong piak ni pha hi a, eite lungdam in i kipakhia cih bangin ah, tuni in ah lungdamna ni thak hong zangsak a nungta a hoih tawntung Topa Pasian minthanna ngah ngiat ta hen. Praise the Lord. Lungdam lua mahmah hang. Tuni in ah Topa ompihna thupha Topa in hong tangsak in, khuasung tuisung ah patau dakging dipkuatna om het lo in ah, vankhawn leikhawn Topa hong kepsak in, tuni in ah kigel kivaihawmna sungah, kuamah tek zong nong kihel theih man un ah, na vekpi uh tungah nakpi takin lungdamna thu hong pulak masa ing. A diakin ah, tutung in ah ordination ka ngah tak ciangin ah lungdamna zong lian in ah, tua ciangin ah ka pu piak i boih lakte tawh kizom to in ah, hih bangin ah ka pute in vaihawmna hong neih tak ciangin ah gel toto in ah, a tawpna ah thuhoih pen dingin ah i khupna pen Pu Son Khai le Pi Pau Cing suan le khakte in Topa tung lungdam kohna ci ni ei cih tawh Topa in ah hong khupsak lian in, hallelujah. Hih hun sung, hih bang hun sung hun pha hong ngahsak Topa in minthanna ngah hen la. A diakin ah ko Tuiphum sung pan ci diak leng, ordain khawng tunglam pan kipia, tungsiah pan kipia masa lo zaw in ah, local pawlpi hong zang pawlpi in ah i siapa siampi dingin ah deih hang, ordain siauhsak ni cih vekpi thukimna om khit tak ciang kisiau toto, kisiau toto in tua tungtawn in ah, Topa in hong ngahsak in ci ni. A 22 veina TBC gambup khawmpi le delegate phaltang pan in ah Topa hong ngahsak in ah, tua phual ngiat ah zong hong zui thei tuni in ah ko papa uh Pa Ci Cin hong ding hen la, khut beng na tawh muaksak ko guai. Lungdam ngiat cing ei, Topa thupha piaksak ngiat ta hen. Tutung in ah ko a 21 veina BM ZBC gambup makai bulte kamkupna, thukikupna Suangzang ah om in ah, tua mun sangtak ah va kihel in, bangbang hi leh ka pute kiangah lungdam kohna khat om ahih manin ah hong zui hamtang in, na vai tampi om ta leh ci-in ah ngen in ah, tuni amah zong hong kihel theih, hong tutpih theih manin ah nakpi lungdamna thu pulak nuam ing. Bek tham loin tuni in ah hih teng mun sangtak ah pawlpi kem sianu siapate zongin, thu mimal kim kote lungdam ni in ah hong lungdam khawm a hong pai mimal kim tungah Khazih Jesu hoihna thakin hong tung ta hen. Lungdam mahmah ing ei. Ka thugen ding a kipan ding hi pan ing ei guai. In ah nong na ngaihsiamsak un la, tuni in ah i sut nop zong tam, i pulak nop zong tam hi ta leh, a vekin kipulak khen gai zo lo ding hi ta leh, ko i phak, ko i phaktan ciang khat tuni-in ah hong pulak kha nuam zarzar pak ing in ah, kum 1900 kim pawl tengin ah Zogam ah lungdamna thu, lungdamna khuavak hong tangin hong tung in ah, Kaptel khua leitang ah lungdamna khuavak hong tun zawh tu-in ah kum 100 a cing ding hi ta, mai kum takte a cing ding hi ta hi guai. Tua hi-in ah Sukte gun gal ah lungdamna thu hong puak masa Sia Thang Gin, amau bel Sia Thang Ngin ci zaw in sin ah, amah i gamkhawk pen leilu lam Thalmual panin ah leitaw lam Zangtui dong hi-in ah a gamvanna zai mahmah in ah lungdamna gospel thupha in ah gam keksak hi. Hih bangin ah Sia Thang Gin i pulak tak ciangin ah, lungdamna thu puak in ah a tai a paina ah Sia Thang Gin pen pu khawng vei in gilkial lua mahmah in ah li vei tak lampi ah tuk hi. Sia Thang Gin in ah nakpi in na thuak hi. Ciangin ah, Sia Thang Gin in ah lungdamna thu puakin hong pai kawikawina ah a khuate bel gen dah ni in ah khua khat ah an lim a sak penpen in kawlkai nekna hawng a keu pianpih ve. A nek pen limsa lua mahmah, a gilkial lua mahmah. Tua hun lai-in ah i gam sung khuamial sungah om lai ahih manin lungdamna thu hong puak sianu siapate kin thupi bawl thei kha loin khanin mahmah in zong i kha mite hong humsak hi ding hiam? Lungdamna thu hong puak masa mite in thuak cihtakin na thuakin a nungah makai tampi takin zong thuak to lai ding a, ahi zongin tua mun santakah a na lim bawl masa kha mite nuntakna zong tuni-in ah enhuai tangthu suttak cing Topa'n na neisak hi. A diakin a khua in gen leng Cingpikot ahih kei leh Keizang khua a tun tak ciangin ah inn papi khat hiang a lut tak ciangin a lawmte lo kuan pai mang khin ta in an beel ahih ta leh sunsiah na puakai ahih manin bangmah om nawn lo a, akbup ah a et tak ciangin ah aktui na om in tang 11 huanin Pasian mipa lungdamna thu hong puak siapa adingin huanin a min tak ciangin ah, sia, na khe tawh nong paina tawl mahmah, gim mahmah ding neih manin ah ne in, heh in, ne in, heh hi ci-in ah ne uh ci-in ah a pulak tak ciangin Sia Thang Gin Pasian mipa lungdam lua mahmah in lungdam ko in, a lungdam ko kawmin a khitui tak datdat in ah aktui tangte tungah lungdamna khitui tu in tuni dongin ah Zomite sungah Cingpikot ahih kei leh Keizang khua panin ah Kawlgam level, leitung level in ah Topa'n a mite tawisang in Sia Smith Ngul Za Thawngte, Reverend Doctor Thang Cin Liante, Hau Zo Suante, Hau Khan Sumte i cih pen Kawlgam bupi miatna phong vive in ah Topa'n koih nawk hi cih khat zong tua pulak beh nuam ing. Tua tak ciangin ah lungdamna thu hong tangin i khua sungah, i tui sungah ci pah ni guai, hong tangin ah tuni ah lungdam kohna, Pu Son Khai le Pi Pau Cingte suan le khakte in lungdamna thu tang i ko theihna dingin ah, lungdamna thu hong puak masa mi masate sungah tuni-in ah Sia Thang Gin zong i gen a, Sia Thang Gin teng khualzin lai-in ah pek tua danin ah suitcase khawng a hoih pek cih om lo-in ah bawm mah tawh a zan puan ding pua in, pawlkhatte in ah sia bang hiam na zuak, bang hiam na puak ci-in ah ciamnuih le cihtak khatin na dawng, na dong zel a, aman bang hiam cih leh ken silh le ten bangmah note adingin zuak le puak nei keng, ahi zongin ah lungdamna thu kong puak hi ci. Amen. Praise the Lord. Lei theih dingin ah a leitak pen lungdamna thu hi a, tan theih ding le suplawh theih dingin a lauhuai pen zong lungdamna thu hi mawk a. Halleluiah. Kimu pah theih lo napi-in tua lungdamna thu hong gamtangin i khua i tui-ah lungdamna thu hong tun tak ciangin ah, kisang toto ci ziau ni, tua vai pen i sutna hi nai lo ahih manin ah kisang to in ah, ahi zongin ah tua sung panin ah Topa'n hih lai mun santakah ka pute bangkua sung panin i et tak ciangin ah lungdamna thu a sang masa ka pu Go, ka pu Sing Go Lian hi. Ka nu zong gen zel in ah, na pu Go in ah tai, na pu i tai thamvei thuak mahmah ding hi ci ei ve. kikhawm ken a ci hun tam mahmah ding. Ahi zongin tangval no lai in ah tua bangin ah lungdamna thu na delh na pom vinven in ah khanlawhna hun sungah Topa hong tonpih tua ahih manin ah tunung in ah HMC Golden Jubilee kum 50 cin ah zong pahtawina nong piaksak uh hi. Tua mei zom in ah ka pute sungah, hiah ka nute sungah lungdamna thu hong tung in ah tuni in mite tungah tuang hang cihna hi lo zaw in mite mah bangin Topa in eite zong hong it a hong angvan hi mawk lo hiam? I san thuphate simkhawm dih ni, Topa tung lungdam ko ni ci-in ah tuni in ah ei teng i kaikhawm hi hang. I biak Topa minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah Pu Son Khai le Pi Pau Cing thu i sut ding tak ciangin ah Pu Kop Siam khang panin ah khang sawm le khang nihna Pu Ngaih Son. Pu Ngaih Son in ah tapa nih hong nei in ah Pu Hen Khua Thang le Pu Vial Dong hi. Tua Pu Vial Dong i cih pen hih lai mun sa takah hong dampih ka pu, Pu Thang i min tapa hi in ah Pu Vial Dong in ah Pi Vung Zuan tawh ta a neih teng hong simsuk ning in ah Pi Cin Don Cing a pasal Pu Thang Khan, kote i pu maw. Tua ciangin ah Pu Son Khai, tua ciang Pi Pau Cing, Pu Dam Khua Lang le a zi pen, Pu Dam Khua Lang i zi pen galkap sung pan ahih manin ah siamte ahih manin ah a min zong lot ngah zo nawn kei kha ung in ah, a den khawng cia thei kha i om leiteng ah ciamteh pah ni. Tua ciangin ka pi uh hong nusia khinsa ahi Pi Zen Za Cing a pasal Pu Pum Za Thang hi in ah, amau tunin bel Kawl lam khawng a om zaw in ah Siamah Dim Boihte i a pi hi diak in ah, i teng ba thei zong tampi om ding, hong kihel thei lo. Tua tak ciangin ah Pu Khai Khua Zam hi in ah, a zi pen Pi Awi Za Go in, amau nih in hong nusia khin in ah, Kawlpi a om ka pu uh Dong Lian Mangte, ka pu uh Pau Sian Mungte in ah, tunung in zong ka pi Awi tungtang in hong pai in ah tampi in thei ni. Tua ciangin ah ka pi uh Ciang Awi, tunung deuh mahmah in ah hong nusia Pi Awi hi in ah, a pasal Pu Vung Do Khen cih tua thu in ah gen ni. Tua ciangin ah Pikik sung panin ah Nu Ning Khan Thang le Pu Tawk Pau. Tua ciangin ah a pasalte uh, a zite uh tawh gen khawm pahpah hi mai ngei guai, nong ngaihsiamsak vo. Tua ciangin ah Pa Do Khan Dal, Nu Zam Don Cing, ka pi Cingte pen Kawl ah Tahan ah om in ah, gam kikawmna i khua haksatna tawh tutung bang zong kizasak man lo hi mai. Ko zong ka lungdam lo lian luai ciangin ah, a kha a kum a gel hi lo in ah, a ni a nai a gel ahih manin ah, amau tuni in ah kihel thei lo suak. Tua ciangin ah a thumna ah Nu Ning Sial Thang cih bangin ah pulak nuam ing. Tua ciangin ah Pi Pau Cing sanggam teng pulak kik nuam ing. Pi Pau Cing sanggam teng sung panin ah khatna Pu Thang Zam in ah, ken ka neu mahmah lai in ah amau lap tel man ing. Tua ciangin ah Pi Lun Gin Cing, a zi pen Lun Gin Cing. Tua ciangin ah Pu Bul Thang ka cih uh hi in ah, tua ciangin ah a zi pen Pi Dim Khon Niang, Pi Zo Zam Cing. Tuni in i phual sang sungah zong amau i suan le khakte zong kihel thei om ahih manin ah lungdam lua mahmah hang cih pulak nuam hang. Tua ciangin ah Pu Suan Lang, Suan Lang, sorry. I aw suahte zong baih kei e. A hiangin ah kitelsiam ni e. Tua ciangin ah Pi Sing Don. Tua ciangin ah Pi Pau Cing, Pu Son Khai cih tuni in ah pulak nuam ing. Pu Son Khai le Pi Pau Cing sung panin ah Nu Zuan Don Cing. Tua ciangin ah nihna ai tengah ka pu Pa Dong Sian Thang, a zi Nu Dim Sial Cing. Tua ciangin ah Nu Dim Sial Vung hi in ah, tua tak ciangin ah dena ka pulaksa hi Pa Sing Go Lian, a zi pen Nu Cin Ngaih Niang. In ah, den tak ciangin ah amau inn sung pan a te zong pulak kik thuah zaw ning in, tua tak ciangin ah Nu Cing Suan Lian, Pa Pau Hon Thang. Tua ciangin ah Nu Cing Ngaih Niang, Pa Piang Do Dal. Tua ciangin ah ka pu Zam Suan Pau in kum 17 khawng a phak tangval no lai in ah hong nusia ci. Tua teng khat a pulak suk nuam hang. Pu Son Khai le Pi Pau Cing suan le khakte sung panin ah Pa Dong Sian Thang le Nu Dim Sial Cing in, Khai Khan, ka pa upa pen, ka pu Khan, Tulaitakin America om in ah, amah zong tu tung a dingin ah vai hong ding pen le a vei pen le bangci dia hong pelhlet masa pen, hong vai, hong galphuang masa pen le a kitangsamnate zongah tam hong ding pen dingin ah lamen ing ei. In amah lian tawh bel kiho lai a haksa tawh kei kiho kha keng ahi zongin ah, ka Pu Khan pen America om hi cih pulak nuam ing. Tua ciangin ah Cing Lam Vung hi in ah, a neu lai-in hong nusia in ah, tua khit tak ciangin ah Siamah Zo Deih Vung a pasal Sia Thang Suang Dong, Thang Suang Dong, amau pen tanumei khat le tapasal khat nei in ah, tulaitakin Malaysia leitangah om hi ci. Tua ciangin ah ka Pu Neng Suan Thang hi in ah hong nusia khin. Tua ciangin ah Siamah Cing San Gin hi in ah, BA, Bachelor of Arts, Topa in ah hong zosak in ah, tuni in ah sang siamah sem in ah, siapipa zong numei hi lailai a cih dan in ah, hi lo in ah sang siamah hong sepsak ci ni. Tua tak ciangin ah Pastor Gin Piang, guai kidingsak dia tuate, kithei lo i om kei dia, dingsak se dia. Dingsak ding maw, koi, sorry. Om thei teng kidingsak dih ni, koi, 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 koi. Zen. In ah, hong om thei cin in ah, ka Pu Khan, ka Pu Khai Khan bel hong om thei lo suak ahih manin ah, Siamah Vung Boih, Siamah Zo Deih Vung zong om thei lo suak ahih manin hong ding thei lo suak hi ta leh. Hih teng mun sak ah, ka Nu San Buah, Siamah San Buah, Siamah Cing San Gin. Hong ding hen, a khut pen a buak sak lo buai. Video lam zong na sak lo hi lamah. Pai lam zong om ei. Lungdam hang ei, Topa'n piak pilna tawh BA hong zo in ah, tu in ah sang siamah hong sepsak hi. Tua tak ciangin ah Pastor Gin Piang, BTh, MDiv in ah, MTh nungkum ah i lungdam koh hi in ah, tua ciangin ah Topa'n thupha pen nungkum lungdam koh khit leh tu a pen amau innkuan hong hi dih ta ei. Nupa pan in ah, hi in ah, a zi pen Nu Cing Sian Mawi, Cing Sian Mawi, BA mah hi, amah zong ding hoih na, nupa un ah. Khut pen a ka muaksak ziahziah vo guai. Lungdam hang ei. Tunung in ah lungdam koh khit ciangin a va pai to in ah single in ah, Jacob bang in ah khattang guak sawl bang va hei ta leh Topa'n a nak guh ding mah na pia in ah, tu in ah, in nupa pan innkuan a suak ding tak hi in ah. Topa thupha piaksak hen o. In ah ka Pu Piang pen tu laitakin ah Delhi ah i pawlpi min bang hi khoi ta lo. Bethel AG, BAG mahmah hi zel ei guai. Bethel pen thupi mahmah ei. BAG ah pastor a sem in ah, ka Pu Piang tawh kisai kam khat kam nih ka gen beh nop in ah, Topa'n pilna cimna hong piaksak nungkum in zong gen khin in ah, lai lam Topa'n ah kivakna hong piaksak in, computer khawng zong na siam in ah, kei bang ka vai tampi tak hong galvansak ziauziau in ah, vanleng tawh ka khualzin nang, India lam khualzin nang, India te tawh kisut liang hang a, kiva gai lo i te ci in ah, amah a kisun zaw khat pen a phual ngak kei te ci in ah, vanleng letmat khawng amah hong leisak in, mi tampi a ding thupha hi in, tua pen numei naupang i tel dingin kigen gai thei kei hi in ah, mi tampi a ding thupha Topa hong zatsak hi. Mah mun ah zong Topa hong zatsak mahmah in ah, Delhi khuasung pen ei khuasung tel zah in a man tel hi mah hi ci. Tua khat pulak nuam hang ei. Tua ciangin ah, Sia Lian Sian Piak, Bimin, hong ding hen, a khut pen a tam huang ni. Tua ciangin ah, na ding lai hen la, a dawmnu pen Nu Don Sian Nem. Pasian in thupha pia in ah, tanumei nih le tapasal nih lian nei ei guai. Nita, Nita, Nu Nem. Pi Nem. A nau tawh manlah ci ei le lungdam hang ei le. Hong pai phei, hong pai phei, hong hiam ding vo he. Nong nensak ding vo guai. Topa thupha piaksak hen o. Tutung in ah, 28 ni in ah, Bethel Bible College pan in ah, hong graduate in ah, buaih hong ngah in ah, mipi mai-ah Topa in ah thupha hong pia in ah, HMC pawlpi bup i angtanna zong hi. Kaptel khuazang bup angtanna zong hi. Ko sanggam u le naute zong angtanna hi in ah, lai a pil pen, mak tam pen pahtawina hong piaksak Topa hi guai. Khut pen a Topa pia ni. Praise the Lord. Hallelujah. A pil pen, mak tam pen cih khawng i ngah takte nuam mahmah hi. Topa thupha hong piaksak ngiat hen. In ah, tua tak ciangin ah, Pa Cin Za Kham le Nu Rebecca Lian hong ding uh, khut pen a ka muak ni ei. Lian pen. Tanumei nih le, sorry, tanumei nih le tapa khat Topa in hong piaksak in ah. in khat zong hong dak kiaukiau ta hi cih mah. Kuke a ci dan khat in ah om in ah, amau pen Mizoram ah Tonsim ah khuasa in Topa thupha hong piaksak a tate hi. In tua ciangin ah ka pu Lian Sian Pau. Hei, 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 hei. Ma zaizai pen na khut a la maw, lungdam ei. In ah amah pen khua hoih lohna hangin ah hong tawlnga pak hi kei leh, kumpi nasepna sungah mi tat hi in ah san khat tawh hong ciah viauviau hi in ah, Topa hehpihna tawh khan za khan ding le kahto theihna ding lampi tampi tak om ta lai ta leh i khuahun, tu laitaka gam kikhelna maw, gam kikhelna huhau in ah amah tawlnga laitakin tu laitakin ah phone lam bawlna sin in ah Tedim ah om in, mailam hun ah Topa'n a lamlen thupha piaksak ta hen. Tua tak ciangin ah ka pu Go i sung panin ah ka pu Sing Go Lian, pa Sing Go Lian le nu Cin Ngaih Niang, Niang Cin Ngaih Niangte sung panin ah pa Khai Sian Lian le a zi pen nu Awi Sian Khoi in tu laitakin ah hih tek mun sak tak a om kei in ah Mizoram lamah nuntak khuasak zia ding zongin sum zong in om in ah, tua tak ciangin ah nu Cin Khang Lang le pa Lian Sian Khual hong ding dia, na khut pen a ka buak ni. Hei, zunzun a hong ding dia boih. Ka pa Khual uh bel manlah peuhmah in ah inn sungah om thei lo suak in cin. In ah Topa thupha tawh amau pen tanu mei khat le tapa thum Topa hong piaksak in ah gah pha lihliah mahmah uh hi. Tua ciangin ah nu Dim Hau Nuam a pasal pen pa Mung San hi in ah, a pasal bel Sazang, Sazang ah a cih pen Sazang ah, Sazangte hi in ah, a lawmpa pen US a om in, America a om in ah, amah pen Aussie a om in, tu nung kiteng in ah, nung deuh teng mah in zong Malaysia lei a omte va van in ah gam va zin khawm uh hi cih pulak nuam hang ei. Sorry, tua kikal kan hong khat hong kan kha ngei, sorry. Pa Dal Gin Hau le a zi pen nu Niang Lun hi in ah, a lawmnu pen Tuimangte hi in ah, tanu nung deuh mahmah in ah thak silsel in ah hong nei in ah, Pu Hau in bang gen hiam cih leh, ka lai sai nidang tawh kibang kei, kum 15 sung puan ka sawp lo ven, tun sawp khai ngei. Papi zong nuam ei ci sai na. Hih huamhuam sai ba. Zite a lungkimsak ding pawl in mu in kei zong maw. Thupi mahmah ka Pu Hau te tutu in hong nak pan mahmah in ah Topa thupha piaksak hen o. Amau bel Australia om in ah tu laitakin ah innkuan in ah om hi ci. Tua tak ciangin ah nu Hau Nuam pen pulak khin. Tua ciangin ah nu Cing Sian Muan Vung hi in ah, pasal Pau Sian Muang hi in ah, amau pen Khampat ah om in ah, tanu mei khat le ta pasal nih nei hi cih pulak nuam hang. Tua ciangin ah Lia Cin Ngaih Nuam, ka nu Ngaih Khek uh pen Malaysia leitang om in ah, tua ciangin ah Lia Hau Sian San zong, amah zong Malaysia leitang a om hi cih, ka pu Go le ka pi Niang sung panin ah tanu tapate tua bangin ah pulak hi ning. Tua ciangin ah nu Cing Suan Lian le pa Pau Hon Thangte sung panin ah, tuni in ah thugengen pa pen kei a Reverend ka hihna zong pulak nuam hi ngei guai. Hei, halleluiah! Halleluiah! Reverend Thang Nian Mung, tua ciangin ah Cing Sian Zo, tua ciangin ah nu Cing Ngaih Zam hi in ah, a pasal pa Thang Khan Sing hi in ah, amau Malaysia leitang ah nupa un om hi. Tua ciangin ah nu Kim San Vung, hong ding hen o sang lek, hong ding, hong ding kiukeu hen o. Hei, nau San Lek in ah nu Kim San Vung, a pasal pen pa Tun Khan Tuang in ah nung deuh in ah, nungkum deuh in ah hong nusia in, amau tanu mei khat le ta pasal nih nei hi ci. Tua ciangin ah ka nau Niang Tawi Nuam, Nuam Sen pen, Nuam Sen le Kim Kim pen inn ah om in ah inn ngak ding. Hih lam i ut gaih liang hanga zong la inn ngak mah kul. Gal le sa vai-ah inn kilawi leh a lungdam lua a, a na dak kuaukuau, inn teek lo hon khat om ahih ciangin inn ngak zong kul zel in ah kikhen kei a om hi. Tua ciangin ah nau Khan Sian Sum hong ding hen o, koi a om hi ta. Sumpi, hiam ei ci bangbang ve. Hong taisuk pah le ut siang e maw. Hih bang hun thupi ah mel kilak ding baih lo ahih ciangin ah. Hong paisuk na. Hong paisuk, hong paisuk. Hei, ka nau, hei, Khan Sian Sum, Sumpi hi na, tu laitakin ah amah pen Pi Min kum 2 a zawh laitak hi cih. In mai-ah kum 2 kum 3 zo to ding maw, zo to ding. Doctor thawh khawng a thawh thawh a ngah ding hi. Amen. Tua tak ciangin ah Lia Khai Sian Cing. Cing Kheng hong ding diau le lawm. Ina Topan thupha piaksak in amah zong BA kum nihna man in ah kum thumna kah ding laitak hi ci. Ko unau thu hong bang tu ciangciang tang 10 zo amah hi keng hing sam hi. Tu laitakin bel masuan mah ban dang om lo ci phot ni. Tua ciangin ah Hau Sian Muang, Tang Hau Sian Muang pen hong kihel thei lo. Ka pu Paupite tawh ua service city ah phone bawl sin kawm le phone zuak kawm in ah om in ah, tua ciangin ah Tang Cing Sian Tuang. Kihel thei lo mate, tutung kihel thei lo. Cycle ding cing lo, mawtaw na lei lian nai lo kaih cianga. In mawtaw pen company ka order hi na, ka deihdan lian, nang deihdan pen gen hak lo mahmah cin, vai haksa cin. A lum lili tang puak to le ut kaih cianga. Mawtaw na sat lo kisa lum lili tang tung ni se. Ina, tua pen amah hong pai thei lo hi na. BTh kum thumna zo in ah Aizawl Bible College ah kum thumna zo in, mai kum te kum lina poi ngah ding hi ta hi cih tua pulak nuam hang. Tua ciangin ah ka nu Niang le Pa Dal sung pan in ah Topan thupha hong piaksak in ah, Tang Kap Mun Lal, Lal Pu hong ding diau. Khut beng na ta mawk ni guai. Topan thupha hong piaksak in ah pawlpi sungah zong keyboard tum in zang zel. Tua ciangin ah worship makaih lamah Topan la lamah talent hong piaksak in ah, hong makaihsak in satha, talent tampi tak hong guatsak in ah, tunung November, tunung kum November kha 20, December kha 20 ni in ah, ZTS sangpi, ZBCM sangpi pan in ah BTh hong zo Lal Pu hi. Tun bel lunggulhna ah sang zom thei leh cih lunggulhna hi na, India lam khawng mah ah kah thei leh cih lunggulhna hi in, thungetna zo ta nong phawk ding uh lunggulh ing. Tua ciangin ah Lia Cing Huai Lun, Huai Lun ding diau lawm. Huai Lun hi na, tu laitakin ah Pasian thupha tawh Kawlgam bup ah Saipiuzi te katu nambat khatna ah ci pah ni, Saipiuzi te katu a kah laitakin ah kum 4 mata lawm tun na zo, kum 4 zo in ah kum 1 nei lai in ah mai kum ciangin ah zo leh Topan kul a sak a leh gam tuamtuam ah zong zop theih nading lampi om. Kawlgam sungah company tuamtuamte tawh zong kizom in ah nasep theih ding zong om. Tua hi kei leh la kumpi sungah lut ding cih bangin zong, a kumpi sungah lut ding bangin zong ki-iplah mahmah cih khat hi na, Topan thupha hong piaksak in ah Lal Pu le Huai Lun takna sungah a unau tan 10 hong bek hi lo in ah mathoihte tawh Topan hong hongsak in, ei hanciam zawh thu tawh kilut het lo munte ah Topan hong khaksak in ah Topa thupha nakpi in sang ung cih in, ka nu le ka nu Niang dingsak le ngai mah ding la, dingsak na kha ngai mah ta. Amau bek kithei thei ngawt ai ta cih na, a ta teng bek. Ei ni hi a ci a mah sawt ta mahmah. Lungdam hei guai, tua dan teng hong susuk hi ding in ah kei nungah zong ka pute, ahi zongin ah ka nute kua hong gen nuam, gen ding a kilawm ka gen kha nu tampi om lai ding manin ah tua teng pulak ding a. Tua ciangin ah tu-in ah ken thungetna lamah pulak ding in ah, thungetna sungah nong helsak ding uh zong hong pulak nuam ing. Tuni-a hih bangin ah ka pu le ka pi uh min tawh kidawng vawh in ah lungdam kohna, halleluiah. Amaute kipahna dingin ah Pasian tung lungdamna pawite ka bawl mah bang un ah, mailam hun ciangin ah Topan thupha hong pia in, PhD a thuapthuap, nu le pa, pi le pu khang a kilo kha ngei lo, pilna kui tung, cimna kui tung, halleluiah. Pasian sathau nilhna mah zong ngah ngiat in ah, nuntak khuasak zonna ah lawhcinna, daupaina ka neih nading uh, sum le pai mahmah zong hau nuam ngiat ung ei guai. Hauh ngiatna zong lunggulh ung ei. Mawtaw ta innte zong muak ngiat ung ei. Tuate no zong muakpih ngiat un. Sang zom dingte in a masuan uh Topan hong tonpih in a zopzawh ngiat nading. Tua ciangin ah tuni bangin ei ta kong dak kong paisuk uh tak ciangin ah, kote ngai thei zah kikaikhawm ka hi uh hangin ah tam kisa het lo ka hih manun ah phungcing ngiat a. Halleluiah. suan le khak thupha, innkuan thupha, innkuan nuam thuphate ka ngah nading zong thu ngetsak un. Tua ciangin ah cidam khansau nopsakna thupha. Amen. Kitkilemna thupha ngah ngiat nading le in Pasian ompihna siampi thuphate ngah ngiat in ah Pasian nasemte in a sang pen ordain dong mah ngah to in Pasian maipha le mite maipha a mu tuntun banbanna ah Khazih melpua ka thugennate uh mite in a zak ciang Khazih Jesu aw za bangin kote mite in a muh tak ciangin ah Jesu hoihna a muh nading. Halleluiah. Thu hong ngetsak ngiat un. Khazih lim le mel a kilangsak phung le namte ka suah nading uh Khazih Jesu hoihna khuavak tangsak in innkim innkim ah Topan mite ading thupha hong suahsak nading thu ngetsak unla, a beisa ka nuntakna sung uah nong theihsa uh mah bangin ah sulmang suah bangin zawt nading mel tel loin ka maingat ding uh koi hi zaw hiam cih zah dongin ka buai mahmah hun sung om hi. Sulman suah bangin khuamial sung zawt tawm bangin ka om uh a, ka om uh om a. Ahi zongin tunin lungdamna thupha Jesu Khrist hong tatkhiat lungdamna thu hangin mimal kimin ziat le veitel sinsenin Khazih Jesu lampi in tawnin ama thu sungah kibual ngiatin. Halleluiah. Lamthak tawnin ah Jesu Khazih Topa adingin a nungta ka suah nading uh lunggulh ngeungau hi. Sulman suah bang hi nawn lo ka tot uh lampi ahi Jesu. Hong nawlkhin ngei lo Jesu. Hong pampaih ngei lo Jesu. Hong angvan den, hong makaih den, lam hong lak den. Topa ompihna le Kha Siangtho lamlahna ngah ngiatin piangthak guk ngah kiktel ngiat bek hi lo a gah pha Khristian nuntakna ka neih nadingun thu ngetsak unla. Tuni-in pi le pu Jesu min tawh pahtawina i pia hi. Kote mai-ah upna thu tawh Jesu Khrist min le thu hangin pawlpi ah min le pawlpi adingin mapangin sak le khak ngah ko le ko siat mindaihna a thuak kha om a le zong tuni-in tua khempeuh thupha tawh Topa hong laihsak henla khangtangthu Jesu Khrist hangin kikhel henla. Praise the Lord. Tangthu namtuite Topa hong gelhsak ngiat nading hih lai-ah paikhawm thu um mi siangtho a kuamah khempeuh le a za a ngai mimal kim nuntakna sung panin Topan thupha hong pia a, ka nuntaknate sung vuah Khazih Jesu a kilangsak phung le namte, suan le khakte, pu le tute ka suah nadingun Jesu Khrist min tawh hih thu teng tangko hing. I pulak khial a om a le Khazih Jesu, Topa le note in hong maisak unla, Pasian minthanna dingin ah i pulak khial a hoih a om a le Topan pahtawi a khempeuh tang hiat ta hen. Ka lungdam hi. Guai. Tuni lungdam ni in ah tampi hong gen ka hi ning in ah, Lai Siangtho sungah Topa Pasian pen Pasian a a nei minam, ama luah dinga teelna a ngah minam in thupha ngah. Cia ahih manin ah Jesu hang thupha ngah ka hihna uh Mung in ordination a lak dih ciangin ah, Kau Dim le Kawl a a ni neu la phuaksak dih, Zo la phuaksak dih ka cih leh, ka ni neu la kei la, la phuahna hang ka khitui tam luanglua phuak zo nawn kei ning ci-in ah Kau Dim tawh la ka kithuzak na uh nuam mai ni in ah, Topan kei tungah hong piak la, kei guak in hong sut dih hi ngei. A khatna maw, Sia Sum minthang lawhlahna ei, singgam lei-a sunggil kial lai dipna nenna maw. Vaimang thelna sianmang nelzun pak bang tawina tuk lua khu e, dawng khat maw. Tak ciangin ah sianmang sinthu naupang khasan sengual lai-a pak bang nong tawi e. Tak ciang thei bang sen a lai lungmawl dih sian in gia bang a hong zun hi e, dawng nih maw. Tak ciang ah sian min lawhna Auden 11 puanpi puan in silpak bang hong tawi ni, tun le zuam in lo hing e. Tu Kul le zuamin lo ving ei, ham bang huai di, angtuai lai zom ngai ving ei. Tua teng thum mung a dia ka phuah hi na. Tak ciangin ah Lalpu in zong koi hong la dia ahih manin ah, Lalpu a dingin ah, Tunsung mim bang ka piancil in zuapa huaina tanglang e. Vaimang thelna zun le tung pan siano ham bang huai deuh. Halleluiah. Halleluiah. Cingma hun in ah ka lung a len hang, ka mai mial ka kisak hangin ah la ka phuah ngei vet loh pen zan khat thu in dawng li hi teng Topa nong pen ah mungin nua kawltan na lungsim in luai. Cina san zo lo ding cina dawng li kha khum tak ciangin ah khawl khawl ding a del hi ngei. Halleluiah. Khat te in ah lungdam kohna tawh awden ka lop na di zan un ah i ka khanlawh simin ah nidang a ka pau ka kep lai dan in ah tho kha liang in ka zun ka in ka tau dong thum vei tho kha ahi. Tu in ah la lungngai leng dawng sawm bek puak di hi. A hiang Kha Siangtho in ah ka tapa hong deihsakna ka cina san zo lo di hi nua khawl tai nong cih ciangin ah kei zong thu mangin khawl in ah hih zan khat thu in hih la dawng li na puak ing. I Topa in minthanna ngah ta hen. I lungdam hun in ah i lungdampih di kingai a, i dah hun in ah i dahpih di om ahih manin ah hih teng la hong gen hi ing. Pasian in ah mailam hun ah lungdamna thu hangin ah kipahtawi in ka pute kuamah tek ka nu a it a ngaite, ka nite lam ahi zongin ah ka nu a it ka pute, ka pa a it ka sanggamte, Pasian a zahtak pawlpi mi siangtho khempeuh tungah hih siampi thupha pilna cimna Kha Siangtho tawh kipekhawm hamphatna a thakin hong tung ta hen. Ka lungdam ei, tua teng gen ning. Halleluiah! Amen. Topa na hoih lua ci. Amen. Tuni in ah Topa hoih lua ahih manin ah kei leltak Pasian in hong it cih pen ka telkhak a masa in ah hampha kisa penpen ing. Ka patna dan dih zong thei kei ing. In ah tuni in hih bang a om tawh, hih lai-ah lungdam koh pawi ah hong uap, hong pai pawlpi mi sia siamahte a kipan u le nau, beh le phungte, sung le pute ahi zongin ah lungdamna hong ko masa ing. Tuni pen kong kha kha do ciangin ah upate dan pen inn sung lamah hong mu mel lo in ah, zan ni kei Zoom ah a khawl hi in, kei ci hong mang lo hiam maw ci dan ah ka lungnop kei zezen in ah, tua hong pai thei teng tungah lungdam lua cih masa in ah lungdamna hong ko ing. Tua ciangin ah, tutung hih bang a Pasian hong piak gualzawhna kong ngah ciangin ah ka sangkahpihte sung panin ah hong zui ngiat maw, hong zui ngiat ci ni in ah, inn ah bel va ciah in ah hong uap nuam ngiat ung ci in ah hong pai lai-ah Mungtuang le Mungpi tu pen a tanung na muaksak ko guai. Hong ding ciaca pak ko guai. Ya. A khat pen, ya, Lialian nau maw. Lialian nau hi in ah, a khat pen ciangin ah, pen kawn ah, a om uh hi e, ci ni e, Mungpi. Ka lungdam e, in ah, tukum pen nong thungetsaknate uh Pasian hong dawng in ah, ka phawk dandan hong gen ning in ah, ya Mungpi pen ciangin ah, kum khatna maw, kum khatna hi in ah, ka gei-ah a tu ngiat. Hi e, ka gei-ah tu in ah, ci mai ni pil ing ka cihna hi lo in ah, kei laisim dan a simpih. Kei i kik bang a le, kei i lam pan a ka hanciam theih zahzah ka nungzuisak in ah, tukum in ah amah zong kum khatna panin ah pahtawina maw, Pasian in hong piaksak in ah, a khatna, kum khatna Pasian panin a khatna hong la hi. In ah ka lungdam maw. Tua ciangin ah, Sang pen ciangin ah, mi i tam nei nai hangin ah, bang a le, i a makaite hong zui dih zong pawlkhat a omte hang haksa in ah, tukum pen ka sep ka bawl khempeuh tui lai cih maw, sang pen tui haksa hi cia maw, sang ka ngeiten thei ni in ah, tui haksa lua hi ciang ah tui lai teng khempeuh ama tungah tavuan ap pah in ah, amah ka sepna khempeuh zuisak, ka hihna khempeuh ka zuihsak hi in ah, mailam ah Pasian hong zatsak dia, amah nuntakna tungtawn in ah sang zong lam, Pasian ah lam na lak lai ding hi cih ka lungdamna, Mungpite le Mungtuang tungah ka lungdamna masa in pulak ing ei. Tuni in ah, ka gen nop tam lua in ah, hiang ka pat dan di thei keng ka cih mah bangin ah, hong hi bialbual gawp in cin nung na theisiam un la. Kei pen 2005 kum, 2006 pilna simna kum in ah, Zangkong ah ka ute, a sanggamte hong deihsakna tawh, ya ka u lian mah in hong makaih suk in ah, Zangkong pai, Zangkong ah kum khat om in ah, tua mun ka tun uh ciangin ah, camp, khal sung in ah camp kibawl in ah, tua lai panin ah Jesu Gumpa le Honpa in sang in, tua tawh ka nuntakna paito ci ni. Ahi zongin ah kei pen ka neu lai in ah lai deihna nei lo ci ding hiam, a thi khan ngah lo kei ciang a deihna nei thei lo maw. Themkha hong kigen ka ute bang kei tungsiah teng a khatna nihna a suang gai lo hi kei le hong ka hi uh dim ding ei ve ka ute a maw. Hi in ah a khatna nihna pahtawina ngah ciatciat uh. Kei ciang a tua lam ah hi het lo in ah ka ute in la hong deihsak lua, amau hong deihsak lua cia lai hong hilh, amau kap, kei zong haksa sa lua kei, kei zong kap. Hi pahpah maw, lai hong deihsak mahmah, ka ute in hong deihsak mahmah, ahi zongin ah zo ngiat lo. Lai bang hong gen le uh, kei a dia, sansip in ah laimalte lam a cih a bang hi ziau maw. Laimalte lam in thei thei ngiat lo kei ciang a. Ahi hang a hih dan a ciamnuih kigen, thu kigen mawkmawk khawng, a haibai pianpian cih khawng, a khelkhel cih khawng, ka gei hong gen le uh cin zing lam cia kum khat kum nih khit bang cia na gen thei kik ding cih dan lam pang a kei khuak tua lam a om zaw in ah. Cih dan hi in ah kei pen sang a ut ngiat lo. Sang kah pen kei a dia thonginn sang zong thonginn zaw a bang hi in ah. Ahi zongin ah sang ka nu le ka pa i hong deihsakna tawh tan giat kum nih dong, kum nih tan sim. Kei pen zo ngiat lo kei cia kum khat tawh ngai in ah kah kik zel cih dan a hi in, sumkuang lam pai dan a damdam a pai dan hi in ah. I 2008 kum ciangin ah tan giat khua kah kik in ah laiphi ma deuh tak a, a kigin ding teng bel a kiging khin suak maw, ahi hangin ah, lem lo ahih ciang a khawl hi in ah, sang pen ka nu le ka pa tung zong a tu dong a ci lai. Sang ka kah loh pen tu dong kisikna hi lo. Lo khawh nuamsa lua hi mai. Hat lua hi kei maw. Hi in ah. Tu dong bang sang ka kah loh hang khasia vet lo ding. Ahi hang Pasian hong koihna tawh sang tung kik ci ni in ah, tua bel, lam khat ci ni in ah. Sang ka kah pen ka nu le ka pan Zolai pai a sim thei liailiai a hong tut pen kei a dia a sang lua hi maw. Hi in ah ka nu le ka pa tungah ka lungdam hi. Hi in ah ut lo pipi a hong kahsak uh ei ve, khat veivei bang ka ute in amau sang kah ding lawp lo, kei lawp lo kei ciang a khat veivei bang ka u kiang tawh hi in ah Suan Lian Thangte kong, Sia Suan Lian Thangte kong a, a kahto pen kei nuak cip, bawng nuak a bang hi pah ziau maw. Hi in ah hong tal kaih to in ah sang tun hi ve ka ute zong maw. Hi in ah ka ute hong deihsakna pen mi kideihsak bangbang kei bang, kei pen ut lo, amau pen sang lawp lo. Tua pen zingsang sim a nuakna dia kizong hi maw kei ciang a. Amau tua mah hong kai gaigai in ah sang hong tun in ah kum, tan giat dong bang hong kahpih ci mawk ni. Ka ute tungah zong ka lungdam ei maw. Tua ciangin ah hih dan a sang ka tun kik theih nading pen cikmah hunin kei zong mang a man lo. Sang kei pen lai ka gal hi ci a tuat ngiat hi ziau in ah. Tua pen a Pasian in ah hong ompihna lampi hong muhsak ciangin ah kei pen den a ka gen 2005 kum, 2006 kum a pen piangthak, tua lianin sileng gum, vantung gam tung ning ei cih pen kha, kitel, gum ngah kitel ci ni. Ahi zongin ah tu, kum hong pai toto in ah 2017 kum ciang ka sungah, ka tungah natna khat ci mawk ni, buk vei maw, buk vei lua in ah, puantung silh, silh lo a om thei lo, tua ciang a zan bang lum leng ka khut dawn khawng huih vot a muh leh ka nak ding cip in ah, cih dan a om hi in ah, zato kilak in ah, zato pia ten na natna om kei ung cin tua tawh, lungkham tak a ka om laitak a Kei pen gim kisa lua. Tua kawmkawm le ka lungsim ah kei pen hih zah a na kisa, gim kisa, siavuante na natna mu lo a, ahi hang a kei hih ci-in a si hi mai leng ka kha koi lai tung nam cih kei le kei ka sungah kiho in ah, khat in pen kei 2005 kum, 2006 kum piangthak hi ni ve, vantung gam tung ning cih ka khat in ci. Ahi zongin ka sungtawng a khat in ah, nang pen kei tu khong ah zong worship backup khong, makai khong ah ding zel thei in ah, ka sungtawng a khat in ah, nang pen Pasian theihna kisak mahmah hang, Pasian theihna sungah om takpi na hiam, om takpi lo na hiam ci. Ka sungah pen nih kitawng lian maw. Tua tawh kei lah dam lo lua kei cia, ka lungneu mahmah in ah, zato ka kilah hang lah siamahten, siavuan siamahten ah hong en in, natna hong muh loh ciangin ah ka cihna dih thei lo in ah, kei tumtak a an ka nek hang a zong a limna thei lo, gim kisa lua. Tua kawmkal le Mualnuam lam panin ah thungen gospel pawlpi in nei in ah, tua numei nih, nupi nih hong pai. Ka lungsim sungah hihte tungah thu kingensak leng kei a ding lah lampi khat Pasian hong gelsak ding cih suak. Ahi zongin ah kei pen kihihsakna khat om khin ci ni, worship makai khong a ding khin hi cia, mi mai a ki-ap ding thu kingensak ding cih pen ka letkhan ngiat lo. Ahi zongin ah tua ka sungtawng ah hong om ahih manin ah thu kingensak in ah Pasian hong sam hi hong ci. Ken bangmah gen tuan lo maw, ama kiangah bangmah zong gen tuan lo. Ahi zongin ah Pasian nang hong sam hi hong ci. Aw, tua hi leh kei Pasian dena a zan lamah ka lungkhamkham pen, ken Pasian thei kisan, nang Pasian hong thei hiam cih pen, aw, kei Pasian hong thei kai ve cih ka sungah tua hong gen le Pasian hong sapna hong cih lian ciangin ah, ka lungsim, ka van gik ci mai ni, ka puak van gik khempeuh bei in ah, khamuanna a thak ngah. Tua le ka natna zong tua a kipan dam hi mai ve maw. Ka natna khempeuh dam in ah, tun bang, hih bang lum a sa lua hi ta maw. In ah puan lum kisam nawn lo ci mawk ni. In ah ka natna hong dam in ah, tua tungtawn in ah Pasian i ompihna, ka sungtawng a khamuanna le Pasian ompihna ngah to in ah, tua khit panin ah hih sang ka va tun theih nading, a banin hong gen samsam mai ning in ah, sang ka va tun theih nading in ah, 2022 kum thak Lai Siangtho sawk in ah, tua lai-ah Timote masa a lian 4 a neu 10-na ngah in ah, a diakdiak in ah ei thu um mite in ah a nungta Pasian muangin lamen i hih manin ah hahkat takin na a sem hiam ci. Tua ngah kha lian. Tua ciang a ken pen worship makaih khawng pen, pawlpi i a dia ei kivakna ci mai ni, Pasian hong piak talent khat a va zang khia dan a kituat lel. Worship makai khasum kipia cih khawng lah zang ngei lo i ciam maw, tua dan a ken Pasian nasem a kituat ngiat lo e. Pasian nasem a kituat lo, ahi hangin ah tua Lai Siangtho ka ngah lian ciangin ah, aw Pasian ama nasem a kei hong ciamteh hi cih ka tel ciangin ah, tua ni zan in ah thu ngen in ah, a zanzan mah a 12 a Lai Siangtho kisawk ahih ciangin ah nai 3 tan khawng maw leh thu ngen in ah, tua ka thungetna sungah cikmah hun ah ka zak ngei vet loh, min a gen ciang zong ka up khol loh ci mai ni. Hopihna khat ngah kei ve. Tua hopihna in ah ka sungtawng pan hi a, hih i kiho dan a bel tel lo. Ahi hang ka sungtawng ah hong kilo in ah na lampi tung nai lo hong kici. Tua pen lam bang a leh ka mit kha mahmah zong tua hong musak in ah, kei pen highway lam lianpi khat a manawh a pai in ah zawi neu khat tawn a pai kei. Ahi hang a lampi pen tung nai lo, tua dan hong musak in ah, tua ka muh ciang Topa ken lampi dang. Kei pen zi khawng ka neih heng hanghang a, ka zi ka ta bang tawh vak di, mailam ah bang sem leng, ka masuan bang di cih khawng ka lungsim sungah bangmah ngaihsutna nei ngiat lo. Ahi zongin ah tua hopihna ka zak ciangin ah, aw Topa ken leitungah ka geelna khat zong tangtung tuan lo ahih manin ah, nang nong deihsakna lampi bek mah kei a ding ka zuih ding hoih pen in teh ci-in ah, tua ni, tua tawh thu ngen in ah, tua leh Pasian in ah ka lungsim tawng pan a ama nasem a hong ciamteh teh sang khat limlim ka kah loh phamawh ding hi, cih khat om pong maw. Tua leh a sang lah ka ut loh luat lah hi mawk ahih ciangin ah sang kah ding lian ci ngam lo in ah, tengtang khat limlim cin kei le kei a kineu seksak in ah, tua leh zan nai 2 le lang nai 3 kim ding ciangin ah, nem hong khang lo in ah, bangbang hi leh ka ngaihsutsut ciang sang khat limlim, tengtang khat limlim va kah leng hoih ding hi, ci-a ka gen leh, Ama sungah na suak lo ahi ciang hai maw, hong ci. Tua khit cianga, ya, ka pa maw, Nempa ci ni. Pa kiangah ka sang kah leng hoih ven tawh ka sungah tua dan suak hi lo ka ci la. Lawm ken na siangsak khin luai mi, hong ci lai maw. Ka zi le ka sungpa pen tha hong pia lo, hong pia lo ci ni, hong pia lua, amau pen hong sang uh khin lua maw. Ai, ken na siangsak khin luai ci ziau. Tua cia lampi bing e. Tua le kal khat, tua kum, 2022, kal thak nipi a ni a kha zong ciamteh thei lian keng e. Pongman masa hi kha ngel ding zum kah masak. Tua le, siate zum na kah ina. Zum a kah na ua sang kihon dih pen na kikum kha dih dih dan uh hi maw. Cikmah hun a siate zong ei sang kah dih bel lamen het lo dih ci le. Tua le siapa na Sia Lian Pu kianga sang kihong dih hi piat ta a ut leh. Cia na na gen pong dan hi ve. Tua ka u, Sia Lian Pu in hong gen. Tua hong gen cia ka sunga om pen. Nau banga le a ging khawng a om cia i sunga om pen, a nute sunga om pen, ahi cia a tuat dan a om tawh. Ka sunga pen in ka hong phu mang e. Ahi a kei ci le sa tawh ngaihsun leng la. Nuai cip mang nuam zel in maw. Tua ka sung tawng a pen in phu luai cianga. Sia Lian Pu in tua hong gen tak cianga. Ut mai ngei ci phengphang mai. Ci phengphang mai na siapa kianga bang suak. Siapa kianga bang. Tua le Sia Lian Pu in tua dan tua dan hong ci a, a thu dan la tel lo a sia ka ci leh, a kihuk kipanpih zo ni a ci bel hi kang ina, Zolai sang kihong dih cianga, na lung a lut leh, cia hong, a na kikum pong maw kihong ci. Tua cianga siapa kianga, ut mai ngei, ci leh ve. Tua ka cih lian pen, siamah nen in na za kha hi ve. Amah pen tua kuma hong dampih lai maw. Ina hong dampih lai ina. Tua le, tua ka gen, a na zak cianga, siamah nem ina, amah Zangkong paisuk ding cianga. Amah sang kah dih ahih leh ken a puan za dih, kei a pia ning ei ci ina. Puan, ka zan puan ding, blanket thak khat, hong na nawsia. Tua tawh, ka lampi dihte Pasian hong honsak ina sang va tung ci ni. Tuni pen i kipat baih mah banga ka gen nop uh tam ahih cianga maw. Cikmah huna sang kah dih ut lo pen sang tunga gualzo a ciah hi maw, i cia gen dih tam lua hi mai maw. Ina tua siamah nem ina puanzang na nawsiat ina tua pen siapa ina hong bang lo ci ina va la ina. Tua cianga ka lampi dih pen a banbana kongkhak kei a paipai hi lel ina, kongkhak pen honsa om gai hi mai maw. Ka vai dih khempeuh lemto mang ina, tua kum pen sang kah dih ka cih hanga sum thalawh kha hi lo kai cia, pek khat zong nei lo. Tua le pai dih cia gel, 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 gel ina, pawlpite na, tua hun lai ina hong mophuang hong tun uh pen 50,000 hong tun. Tuate khangnote na 30,000 hong tun ina tua teng ka sang tun, ka sang sum dinga ka piak theih, a masa zaw deuh teng ci ni, pia ina tua le, tua kuma PSI siavuanpa om lai maw, tua om lai ina, amau ka sang kah uh zong a kuan gen ei nam ci ve maw. A sang sum dih uh kisam, a sum zat tawm dih uh kisam dih cianga cia, siama mawi tawh 50,000 tua hong kha. Tua teng tawh kei ka sang sum man, isi taka an ne thei pah maw. Sang pen bat nek hi maw kai cia sum piang mah teng, lawmte a teng kinene. Tua pen ka lungzang ina. Kei sum pek khat zong bei lo a, tua teng tawh ka sang kum khat zo ci ni. A lamdang mahmah pen, sang ka tun. Kei a dia, Pasian hong koihsak lampi hi taktak in deh cia, ka tel pen. Kei pen, no siam nong sa ta kei dih zong ua la, a uk pongpong kei ka neu a, kipan maw. Hi na. La uk ina, ka u tawh khat vei, ka sak cil pen, Emmanuel a, Kawl la khat hi ko ka sak uh. Tua sa ina. Biakinn ah ka khut hi ci kisai banban. Ka ci ling cip na tun la hi lo. Ka u en leng la amah bang na ci la ki. Ka mai bang ling sansan hi. Tua dan a sangam ngei lo. A hiang ka u in tua lai a ong pattah ci mai ne, ong dinpih pen kei a diak kizang to thei suak ina. Worship khong ka din hang ka ci ling lo. Mi teng khat bang om zong a ka ci ling lo di lai maw. Hi na. I kei la u a hiang a ka lampi di pen bing ci pen. Delhi ka tun, Delhi ka u kiang ka pai ina, dawng khat khum kha ina, tua pen ka la, ka lut cil bang a lam lam nuam tang ya lo la dawng khat bikbik ka sak pen maw, studio ah la sa kha ci a ka tangthu a om ding ya. Tua ten ka u ten zong a tua lai a tawta gai hi mai va kong. YouTube a koih cih dan thei lo kai ciang maw. Ka unau vua ka la man suah tun nei nawn lo. La dawng khat pen a khong a val hiau sak kai ve maw. Tua hi na hi sang tua te ka gen nop na sang ka tun ciang na a lamdang mahmah a bang teng om hiam cih leh. Kei pen ka siam lo hang a la kipan dia kithawi la a kipat thei lo cia ka omna mun pana ken pan thei ziauziau e. Tua pen tua dana hong kizang thei hei cia e tua cia om to ina. Sang ka tun ciang ka lawmte khat in la phuak ina. Tua pen i sa di ahi ci pong tang e. A studio a lut tua ciang kum 2 ka kum 3na kum ciang a sang min ta dawng khat kum leuleu in ci dana ka lampi hong kihosak ina. La bang vasa kha ci mawk ni. Kei a dia Pasian hoih dan pen. Tua ciang ina cikmah hun a la zong phuak vang cia zong ngaihsun ngei lo kei maw. Mi saksa zong tangtaka sa thei lo i hi ciang a phuak ding cih pek mah ngaihsun lo. A hiang nungkum pen sang ka lut nizan lian a la dawng khat hong kipia ina. Tua pen pate la maw nungkum a ka thok khak ina. Tua pen hong kipia mawk ahih ciang a ka lungsim sungah ka ma kau na ka lungsim tawh la ka sak le eu lua ci na. Ken ka lungsim sungah la sa sa e. Ka lungsim sungah sa sa e. Aw hi pen Pasian in hong piak hi mai dih ci le cia. Ka phone tawh a lai mal gualgual e. Tua gualgual ina tua la a bawl ci ni. Nungkum a te piom thei lo zuapa cih pen maw. Tua hi na. Nidang ina ken nu le pa a it lo zong hi tuan ka nge. A hiang nu le pa la phuah dih cih bang a sungah i sungah om pek kei peuh lo kisuak thei lo maw e ciang a. Hi na a hiang ka lungsim tawh a om khat pen nidang ina pate la ka ngaihngaih ciang a maw. Pate pen a dam lai kipahtawina ken za nai lo. A kipahtawi sunsun ahi leh nu le pa a kipahtawi khawm cih dan bek om. Pate lian pen ciangah a sisa zuang hong tho in zuapa cih dan bek hi na. Pate a dam lai kipahtawi khat zong za nai lo pek ciang aw Pasian in kei a dia ka lunggulhgulh pen hong pia hi in hi ei ci na. A tua la tungtawn ina a pate pahtawina ci mawk ni. Kum khat hi na tua pen nungkum a la dang na om lo ai cia tun kei mi mai-ah mi 10000 mai-ah khat vei zong la sa ngei lo a hiang lai sungah pen 20000 val in en khin tua la maw. Hi na hi ka gen nopna ka sang tun pen kei a dia lampi Pasian hong honsakna. Tua ciangin ah tun la dawng nih ka sanggamte zong nana za hen la ci mawk pah ni na la dawng nih ka khum nading music bawlsan ina a sum om nai lo ei ciangah tua zong sponsor maw. Ei thei pahpah ci ni. Hi na la pen sawt lo a ci ni. Dawng nih khum ding tua pen Pasian minthanna la in ci na. Tua khum sawm. Nu la ka at pen zo nai lo ina a aw dih pen a cianpi a ka hih khat ina zo siang nai lo ina tua pen Pasian ina ka lampi ding mailam a hong honsak dia. Ken ama a dia ka sep theih luat bangmah om lo hangin ah ama hong piak la tawh mite nuntakna a khel ngiat dih cih ka upna hi. Hi na sang lamah pai kik ning ka sang tun pen cikmah hun a sang ut lo ka cih mah bangah sang ka tun ciang lai sim sim lo phamawh mawk ai cia maw Zolai ci hang a. Ina kei pen Zolai tawh ina a Kawl lai Mang lai sim di cia ka hun pe zo ngap lo kei cia. Ina ka taka bel mi theih bel thei zo lo di. I lai simnate sungah pawlpi tangthu khawng bang hi le Mang lai vive mah tawh hi veve cia kithei zo di a hiang i hun in cin lo i man ina a kisin lo suak cin ina. Hin sang ka va tun cianga lai sim kipil veve ai ciangah a tung lama teng sim suk ina a nuai tun leng a tunga teng bei. Ka dana sawm vei bang i sin hang i lungsim sungah khat zong cian lo maw ai ve. Ka tun cil maw. Tua le ka lungke lua i ciangah kei tua ka kahna uh pen BAG hi na, BAG ah biakinn ah kahto vingveng ina. Topa ken hih bang cih dih kei ta tun ka sim lo pha maw. Laivuan ah pai dih ciang ken bang cih dih ci. Ka lai en gega kawmkawm ah thu ngen a kammal dan dih zo om lo i cia kam tawm pau dan hi mai ba ka pau. Tua tawh thu ngen ngen ina. Tua le ka tua ka thunget sungah minute 5 zong sawt lo dia ka lai sim zia dih Pasian hong hilh lai. Lai pen hih bang Pu tua ciangah a nuai ah Suan. Suan le Khak, Pu Suan Khai, Suan le Khak a ci dih pen hih lai-ah Pu Suan Khai a cihna phei teng sim kul lo dingah Pu hong cisak ina a nuai ah Suan hong simsak zia. Tua pen a pai a pa ma teng theihsa hi pahpah. Tuate gel liana hong simsak tak ciangah a la thei gai ziau. Tua tawh ciahsuk ding pen ka lawmte na simsim lai kei man i ngei ci ziau mai man. Tua Pasian pilna hong pia lian inah tua pat a lai sim zia di pen ka lawmte teng ban gen, amau zong zang thei gai pian maw. Hinah Pasian hong piak, Pasian pen pilna na hi ahih ciangah tua Pasian kiang pana hong pai pilna ka ngah cianginah, lai lamah ci mai ni, zo to lialia a cilin bek ka lungkia e. Sia Sangpi ni, Siamah Mah Lian a piang dih hinah tua pen noset puai ka bawl uh a leh ka lungkiat lam aman zong amah pen thunget lampang khawng mi lu, mi et ziau khawng a lungsim thei hinah na lung na kiasak kei in na mat hoih hi ung ci pong e. Ama subject bel a phi khin maw. Ahi hanga na mat tu zah pha hi cia hong gen hi lo. Na lung kiasak kei o, na mat hoih hi ung ci liang kammal inah ka nuntakna tampi tak a lot a hong lawn to hi. Tua in aw kei pen ka mat a hoih thei ve maw. Kei ka neu lai, ka sangkah lai-a ka mat khempeuh bata guk a kigawm pen 40 zong pha lo hi. Kei a hong si yen thuat ciangah a nung lam pan en leng, muh baih pen tapa. Hinah tua liana Pasian hong piak pilna le Siamah Mah Lian i hong gen kammal lianin ka nuntakna pen vanah hong lamto bang inah tua tawh lai hanciam nopna lungsim ka sungah hong om inah a nem hi, ka van gei-a pahtawina laipite nung na laksak a. Hinah kum khat kum nih hong gualzawhpih Pasian inah hong gualzawhpih mawkmawk hi lo maw. A khatna ta tawh pahtawina hong ngahsak. Tua pen tuni kei a dia cikmah hunah a kisuang ngei lo di. Ken nungkum ka u, ka thunget lak, hih lai-ah thunget lak khat a ka ute man bel a buai uh hi a kisuang demdam inah kei a pen hih lai-ah a kisuang hi cin ken ka tate kawk e tua maw. Tua kei sang kah nai lo. Kei ka buai pen hihte hi cinah. Ahi zong kei zong Pasian in buai a la thei di sena hong koih. Mi mah a bang dana hong koih. Ka innkuan sungah ka nu le ka pa maw, ka u ka naute maw, kei hanga a sin uh kham mahmah di. Bang hang cih leh amau cianga lai thei ziauziau in kei cia thei ngiat lo kei cianga hong sin khampihna uh tam mahmah di hi. A tu kum inah, a nungkum pan tawh pan lai ning inah. Nungkum inah sang naupang 150, master te tawh ka kigawm uh 50 thai inah, tua sungah Bible game ah, a khatna maw, kamdawn manlang le Lai Siangtho sunga thute dawng tam penpen ah, ka siapipa uh Doctor Thuam in hong piak ngiat maw hi. Tua ciangin ah nungkum ka laiphina a khatna ka ngah. Tua tungah pahtawina hong piak uh. Tua ciangin ah tu kum a pen, lai lamah hih, hinah hong sim pong mawk leng maw ka sim theih dan inah Bethel Bible College, Tedim, Chin State, Myanmar, pil tungtuang pahtawina cinah, laisim kum pen 2025 mat tam pen a khatna ngah cinah ka min hong tuangsak inah mailamah Pasian in pen ka lampi ding hong honsak dan maw, hih tung ngan nangawn a kithei khol ahi ve. Kei buaih ngah lian pen B min a hiang hih lai-ah pil tungtuang a hong piakna uh master mawk ahi ve. Pasian a vangliat dan maw. Hinah no kei ua le hiam hi. Master pen zom lai lo ding. Pasian in lampi gelkhol. Tua ciang zong hih dan mah ngah lai ding hi mawk ahi ve kei upna maw. Hinah, ka letmat uh pen hih hi maw. Ka letmat lian uh bel hih hi inah. A hiang hih letmat bel mi kim in a ngah hi inah. Hih pen ciangah mi kim in ngah lo ahih ciah tua hong lak nuam ngiat a, hong tawi hing inah. Tu kum a, sang pan a buaih hong piakna tung uah hong piak uh pen hih laibu teng thum le, Lai Siangtho bu bu khat maw hong piak uh hi inah. Kum dangah letsong kipia ngei lo ahih ciangah bangmah a na ngah lo dan bek hi inah, Pasian in thupha hong piakna tawh kum li sung tawntungah a khatna hong ngah to dan hi ing. Tua pen i Pasian pen pilna ahihna hang hi. Kei hihna hang hi zen. Ahi dih hi zenzen le bel cikmah hun inah pahtawina ngah ngei lo. Hinah haksa ka sak mahmah subject pen a lamdangpi khat a bang Sia Sawm Lian a hin pawlpi tangthu pen Manglai khawng tam lua, mi min khawng tam lua, kum khawng tam lua hin ka vek vua lel kisa tek. Tua haksa ka sak penpen ka mat pen ah ka vek vua ka mat uh tawm kim hinte kei a 95 cinah tua tungah zong, hih lai-ah a kilak thei nawn lo cin hi. Pahtawina khat ka sia, ka subject siapa Lian un ah hong pia in ah 5000 hong pia in ah tua tawh ka lawmte lakah ci mai ni hong pia kha in ah tua dan nengneng khawng in ah pahtawina ngah zeuhzeuh in ah, hih bang a mawtaw ka nuntakna sang ka tun theih nading pen ka nu le ka pa i thungetna hi a, tua ciangin ah kei ka nu le pa kiang pana sang ka hi nawn lo leuleu ka hih ciang tu tung pen maw, hi in ah ka sung le ka pu, ka sungnu, ka sungpa, a papite pau le mawtaw sungnu sungpa mah ci mawk hi ciang, ka pa ka nute in ta dan lian ah hong neih man uh a kei sang a tung hi ngei. Lamsum kisam leng amau ka lamsum ding hong puasak. Hih bang sung nei ka hih khak bel hamtha ngiat ing maw. Hi in ah tuni zong ka u in ka boih pen hong lopsak ahih ciangin ken pen kei i geelna pen bang a hei ka hiam cih leh ka nu le ka pa tegel tungah a li lua ci ni. Ka nu le ka pa ka gen ciangin ah a sak le khang a ka genna hi. Tua tungah mailam ah Pasian in thupha hong piak a hong thukimpih leh sunsiah bawl zong ut ing. An lim zong pia nuam ing. Ahi zongin ah tu tungin ah kei a dia a hoih penpen, ken pen Kawlte pau a ta chet khong na chet piah a cih dan a lai ni a la kei ve. Ka u tawh ka kiho ciangin ah ka u pen hong sau gengen lai mai ning in ah ko tawh ka kiho lo uh. Kei Malaysia pan a ka ciah a kipan kei ka u tawh kiho kha lo. Bang hang cih leh a thu a tuamtuam ci mai ni. Amah le tui in na tai ahih ciang a inn lam hong ho nuam lo. Tua le sang ka tun lian ciang bang thu ngen ka hiam cih leh ka lawmte kiang uah devotion ka bawl ciang ka u in ah hong ho lo, ka nu, kei bel hong ho kei le zong kei a nau kei ciah poi lo, ka nu le ka pa a ho lo sawt lua. Sum khak cih thadah a aw ka zak lo sawt maw, kum 9 maw, kum 10 maw khawng hong khak, hong ho vet lo maw. Tua hi in ah tua lai in ah ka nu, ka u in ah hong ho ngiat nading ci in ah kum khatna kum in ah thu ngen, kum nihna ciang thu ngen lai, kum thumna ciang in ah a gah lo in ah sum hong ho lian le a aw ka zak uh le sum tawh hong ton. Tua pen thungetna gah Pasian hong dawng in ah i thunget tenpih laitak a bel hong ho lo hi maw, kei cia maitai siausuau a thu kingen thei lo maw, thunget kipulak zo lo hi in ah khitui mah luang daudau a kingen hi in ah. Nung ciangin ah kei ka u te hiah mopawi hong bawl uh ciangin ah Delhi ka nu tawh pai to in ah tua lai ah ka u tawh kiho kha in ah kei sang ka hi deng ka cih leh lamdang sa lua ka u in maw. Lian Sian nang sang ka takpi maw. Sang ka hi deng. Nungkum bang a khatna ngai ni ka cih leh amah lo ken ka gen ahi cia la a up lo ding la hi sa lo pian maw. Ahi a la um lo ci mai ni. Um ngam taktak lo, kei sang ka cih pen ama dia van le lei a kilumlet a bang lian ding hi maw ka cia. Tua ka cih leh takpi maw hong ci in ah he buaih la leng zong, ken inn tut sawm lo a innpi mah tun ding a ci hi ven ka cih leh nuam lua ka u maw. Hi in ah i nate dia bel van gik, ka nute ka pate van gik a suan zong bang ding. Ahi hang ka u in ah Lian Sian nang buaih la le cin i nong tun ding maw ci. Hong tut a sawm hi ngei uh ka cih leh tua i leh ken bang lo khat hong gelsak ding, bang leisak ding kei ta, hong lopsak limlim vang ei ci in ah. I u hong lopsak o ci, tua kipsak phot maw. Tua ciang a tukum final ding ka hih ciang a thu ngetsak o, nungkum zong a khatna la khin ing in ah a khatna ka lak nading thu ngetsak o ka cih leh a khatna na lak leh bang leisak ding kei ta ci. Cikmah hun a tua dan za ngei lo ka hih ciang a ka cih ding thei pak lo in ah cycle kisam hi ve ong ci pong maw maw. Tua bel ong tung nai lo hi. Cycle kisam ing ka cih leh bangzah bangzah a man zong lei ni ong ci maw ve ko. Bangzah bangzah a man zong Lian Sian na deih penpen na en ding, nang na la ding, bangzah bangzah a man zong lei ding. Tua tawh ong ciahsak. Tua ahih ciang a kei pen ka sungtawng ah lai hanciam ding bek om maw ka hih ciang a ka u in tua ong leisak ding ci ahih ciang a tu nung leisak lo phial bang ahi zong a tua ong kamciam lian in ka lampi tampi tak ong nawtsak, ong leisak hamtang lai ding hi maw ka hih ciang a. Hi in ah tua ong cih lian in ah lai hanciam lai ding ong leisak pah leh ngah khin hi ciah kihanciam nawn lo ding maw ka hih ciang a. Hi in ah ka lai pen ka u in tua ong kham ahih ciang ken ka hanciam loh phamawh ci in ah tukum pen a lamdangpi khat a ci mawk ning, ka sang va tun pen kigin nei lo taka sang naupang khempeuh lakah makai ong koih dihdih in ah ka van puak. Nungkum lamah hi leh bel ei a nungzui cia van puak kinei lo lel in ah lai i ut peuh a kisim thei ziau e. Tua pen a khatna i lak zong lungdamhuai ci mai ni. Lungdamhuaite napin tukum pen cianga siate lah sawnga hong giak lo lo zaw i cianga hong giahpih mah teng uh kei a makai dana hong koih mawk ahih cianga tua vai khempeuh kei tungah hong bukkhuksak ina tawhtang nga pah lian ahih cianga, kei pen ka u hong khap bangmah ngah zo lo ding ka hi tam maw? Cia ka lungneu mah ne. Tua kawmkawmah tukum pen nidang bang lo ina ka lawmte khawng la zato tung tam, zato paipih zel. Ei makai hi cianga i lawmte va sawl a va paipih cih sanga eimah in i va paipih pen la amau a dia lungnopna om zaw ciang i paipih zel. Zingsang nitak sun ka hun neih teng zato khawng a zang ina ka laisim hun pen tam zo lo e. Ahi hang ina ka sim sunsun pen Pasian ka khuak sungah nong na kholkhol sakin ka phih ding cianga hong pholh kha kiaukiau ina. Kum lina taktak cianga mi khuan paizia ding zong ei le ei tawma kibawlbawl thei cianga tua ken mi khuan kei le kei a bawlbawl ina. Khat veivei bang ka junior te ci mai ni na. Hiah hong pai un la, lai phi dan ding kigen ding cina kei a mai-ah ding ina tua bang, tua bang, tua bang cia ken dong ziauziau e. Tua ka dot kawmkawm ah kei sungah a tamzaw hong lut pahpah in ka sim liansa tua ka dot pen ina amau hong dawn kikna pen ken pilna na la. Ci dan ahi in ka lai simsa tua dan a ka dot cianga ken pilna ngah zaw ina. Tua dan a hi to ina. Tukum pen a lamdang mahmah. Nungkum ah hi le bel i ka makaihna pen an lam hi na tua zong puakkhop mah om ei. Sa bawl sunsun leng sa ne thei lo mah nam ina. Ci dan a mi tawh kizopna pen hong hi to naunau ina. Tua ciangin tukum pen sang naupang khempeuh laka makai a hong koih uh ciangin ka van gik tawh kibang ahi hang. Tukum Lai Siangtho ka ngah pen bang hiam cih leh na paipaina, na sungtumna, na pusuahna Topa nang kem ding cih lian ngah ka hi ve. Hi na sang hon ni pen sawm le, ni thum ni a hong hi uh pen hong kikhang to mang ina. Aw, sang kihong thei nawn lo ding ken boih, tukum la zo lo ding ken maw cia ka lungkiat laitaka sang hong kihong kik ina. Ahi hang tua a kihong lo bang hi zenzen le zong ka Lai Siangtho ngah lian in pen kei tha hong guan khin e. Bangbang a piang zong tukum sung pen hih Pasian in ama hong kamciam, ama kammal tawh kei hong kalsuanpih ding, hong nusia lo ding cih pen ka lampi ah Pasian tawh ton bek leng buaina om tuan kei. Sang a kikah thei le lungdam, a kikah thei kei le zong lungdam lel cina a kinga hi na. Ahi zongin ah Pasian sangte hong tun kik ina, tu ina lukhu neu kai bang maw tawh hong ngahsak ahih manin ah tua Topa tungah lungdamna a ko hi ing. Tu ina, tina ka gen maw tawh tutung ko i vai a dangah hong hei kik ning ina lungdam kohna le Pasian hoihna teng tua teng ci ning ina. Tutung pen ka u ina hong lopsak ding ciangin ah ken zong lakzawhna zenzen khat ka neih leh vokno khat gel ding ci-in ah tua pen inn panin ah ka ngaihsut hi a. Ahi zongin ah ka u in hong lopsak taktak ding ciangin ah ka lungsim sungah bang om hiam cih leh mailam ah ken i nu le pa tungah thupha zong dawh thei lai mah ning. Ahi zongin ah hih dan a mu tawh lungdam koh a pi lian ah nu le pa tungah lungdam koh i cih sam hang mi zong hih zah kisam zo lo thei ding e. Tua ciangin ah siampi ahi zongin ah pawlpi mi pen ei innkuan sagawh khawng ah hong kipai khol lo ahih ciangin ah ci-in ah tuni in ah ka nu le ka pa le ka sung le ka sungnu mah, ka sungpa le ka sungnu tungah lungdamna puansia them khat ahi zongin ah bang lo khat pia nuam. Tua banah tutung ah ko i gawh ci mai mawk ni, ei vokno khat pen nu le pa tungah thupha dawhna ngiat maw, dan khat ah ka hei uh hi na, hong lopsak taktak pen ka upi hi a, ahi zongin ko i hihna pen nu le pa tungah lungdam kohna le thupha dawhna hi cih tua gen ning in ah, hong zom suak vet mai nung in ah tua pek sungah vanteng mah khat a ko vet. A pa hiah inn sung lamah hong na lutsak. Kei pen ka hamphat mahmahna khat maw, ka sung le ka sungte na ta khat bek na nei, tanu khat bek na nei. Tua pen kei a ta nihna hi pah maw. A ta upa zaw dan bang suak liang kei ve. Hi na ka zi ciangah amau a ut vua le bang khat ngoi na, kei ciangah ta dan a hong bawl zaw hi na. Tun sang kah lian pen ama sung pana a kah nawn lo ding a pat hang kei pen amau sang kha kik ahih ciang kei sang tung kik in ah. Hih bang khawng ka ngaihsut ciangin ah, aw, sung le pu ka neih, sung hih bang ka neih maw tawh lungdam ing ei ci-in ah ka lung kei tum taka khat veivei ka ngaihsut ciangin ah ka khitui bang a na luang thei hi. Hi na tun nem in ah na na pia kha hen la, nute gel maw khat tuaktuak. A zong zong a kibang, A man zong a kibang lian hi. Ka nu le ka pa tung uah lungdamna ka kohna uh hi maw. Tua ciangin ah ka pa, a numei a pasal ah a man a kibang lian hi. A van man a kibat lo hangin ah maw. Na bulhsak hen la. Leitung pen mailam hun ding ei khut sungah om lo ahih manin ah, mailam ah ka nu le ka pa in hong nawtsiat hun zong om ding, hong dampih lai-a zong le sunsiat zong bawl zo mai thei, bawl zo lo mai thei. Ahi zongin ah tu tunga ka hih pen leitung a dia maw, kei a dia a thupi penpen khat a ka tuat hi. Nu le pa tungah lungdam kohna sunsiah bawl cihna ka lah nop ngiat hi. Hi na, gen tam leng khat veivei ciangin ah i khitui khawng luang thei ahih manin ah, tu tungin ah ko i inn pan a kong ken suk uh pen ka u in a vai dang khempeuh hong puakpih ahih manin ah antang, a sa a kipan a tui a ha hong hih gai ciang vokno lian bek mah a keng suk hi pah maw. Tua pen ken a thu kong hek leuleu in ah nu le pa tungah lungdam kohna ci lailai maw, kei pen men mahmah. Hi na, mailam ah Pasian thupha hong pia ding, nu le pa a dam lai in hong sunsiah bawl zo hen ci-a hong siam leh bawl zo lai ding. Ahi zongin ah, bawl zawh nawn loh ding bel kilamen lo ci ni. Ahi hangin ah a hun a zil hi mawk ahih manin ah, ka nuntak ka khan sunga ding ah ka nu le ka pa tungah ka thupha dawhna a masa penpen, ka sung ka pu tungah ka thupha dawhna a masa penpen hi ci-in ah, tua teng kei lam panin ah tua teng pulak hi ning. Lungdam, hong pai mimal khempeuh Topa'n thupha hong pia ta hen. La dong khat suak ven, koi la dong khat sa phot dia. Lungdam kohna tawh mah kong pia lut un la. Lungdam kohna tawh amah kong pia lut un la, amah huansung a tung ta un. Tuni pen Topa hong piaksa ni pha hi a, hong lungdamsak mah ding ka kipak hi. Hong lungdamsak hi, hong lungdamsak hi, hong lungdamsak mah ding ka kipak hi. Hong lungdamsak hi, hong lungdamsak hi, hong lungdamsak mah ding ka kipak. Topa hoih hi, amah in a kipin kho tawntung. Topa hoih hi, amah in a kipin kho tawntung hi. Ahih man a min phat un. Ama thumanna a kal a dangin ki hi. Amen. Hong lungdamsak manin ka kipak hi. Hong lungdamsak hi. Hong lungdamsak hi. Hong lungdamsak manin ka kipak hi. Hong lungdamsak hi. Hong lungdamsak hi. Hong lungdamsak manin ka kipak hi. Na mei, ken ka gen mai-in ah ka nu le ka pa in ah a gen om leh ama hun pia phot ning in, tua ciang ken ka gen ding teng gen kik ning ei.